Телемост йитіс Комиысь котыръяс. Семья волӧн лоӧмторъяса торъя презентация нуӧдісны республикаса став районын. Шӧр площадкаын юркарын воӧмаясӧс виччысис концерт, мам-бать видлалісны юалӧмъяс, сы кості челядьӧс гажӧдісны ыджыд аканьяс. Кодкӧ йӧктӧ ачыс, кодлыкӧ отсалӧ на мамыс. Ставнысӧ гажӧдӧны со тайӧ кыкыс. Настя гылкалы, буракӧ, тайӧ аддзысьлӧмыс и заводитас семья во. Владимир Трошевлы, Сыктывкарса том олысь, висьталіс, мый тшӧтш окотитӧ лоны музыкантӧн. А я люблю свою семью. Ме радейта ассьым семья, сійӧ медся бур, шань, ыджыд терпенньӧя. Залын уна челядя семьяяс и найӧ, коді быдтӧ аслыспӧлӧс ныв-зонмӧс. А нӧшта найӧ, кодъяс дасьтысьӧны лоны мам-батьӧн. Став корӧмсӧ шуисны пыртны семья волӧн планӧ. Быд тӧлысь сиасны торъя темалы. Месяц, посвящённый будущей семье, молодой семье. Тӧлысьыс сиӧма аскиа семьялы, том семьялы, сиктсалы, мамъяслы. Эм тӧлысь, мый сиӧма батьлы. Видлім некодӧс не вунӧдны, мед оз дӧзмыны. Виччысьӧны кывкутысьяс и семьяяскӧд йитӧдъяс. Ӧд найӧ тӧдӧны, мый колӧ вӧчны регионын, мед семья во дыр кежлӧ колис тӧд вылын. Медводдза вӧзйӧмъяс пиын пелькӧдны инъяс да мӧвпавны челядьлӧн аскиа лун йылысь. Во дворах можно для детишек что-то сделать. Йӧръясын челядьлы колӧ инъяс дасьтыны. Миян керкаын колӧ, да мед кӧть турун лоӧ пуктӧма, челядьлы мачасьны. Семьяяс йӧрын ӧтувтасны и ворсӧмъяс, найӧс дасьтісны нин. Но ставыс тайӧ ёнджыка векни туйвизьяс. Паськыд планын ыджыд лоӧмторъяс. И ставыс сы могысь, мед семьяяс гӧгӧрвоисны, мый найӧ обществолӧн юкӧн.